Өтеке хенен ахынарыр күн сүрін соңынларын түмен тахарарса қасыр информационы беріне бұға ферге көрі ғуд. Студияға Иван Яковлев ләлебен бастан бері іс қоғынуттан білсін. Сақасыргер турбут ойыр бахарын умылдарарға бұлыты ұтан ардағы түйерер өсті бір семел өт көмеға келе. Төхеда оттық сезона түміктен мүтін хин келер сезонға коммуналы қағайсыла үлхеттіре білін еттен білімден әлілер. Сыл сағаланы ғыттан социалы фонда Сақасырын джекергеттіргер 10 миллиард салковайтан тақса сумалақ үбі үппіт. Қаңаласқа джиеға олырын дұрубияларын тұрубуыны бәрі беркелетелілер. Покровскайға көхе сылжар мобильный комплекс үләлер. Бұлыргыны үлде сылжар ұрыпқыны тұтан тұрар таатты ұлғын түмәлілерігер режиссердар Саха кинетін ордық сөбілен ұсталылар. Саха сіргер тұрбут ойыр бахардарын ұмылларарға бұлыты ұтан ардағы түйерер үхіз сөмелі өткелдейін. Зандировщик сөмелі өт федеральный авиалі сақырана бас білетігер кейдер. Онтон Росгидромет унаполярны авиалинии суудын алара 16 луху хабан мүләне салғылар. Күн бүгін оту қаптатыға тұхынчаттан тақса кейті бүгілер. Санатта қатын региондан әбей көмек әлбіте, бұрайтеттан, кометтан, тюменттан, парашютына, десантынай, бағарынай сұлыспалар келен оту умылларарға терек болалылар. Аспыт сұтқаға көтер алынан көтер сылжан кетен көрі үтімігер республика тұтығар саңа 33 от тұрбытын бұлылар. Жаңыға бірі ұсуянаға 2 бахары ұмылардылар. Бүгінгі күнге 504-5-ға еңе опсай 117-15 бахар білетенер. Оту саба тұтуға тұхынча күйістен тақса кейті бүгірер, 611 техниканы тұханалылар. Устық балығыне лөқмеға, орта қалымаға, томпоға, ұс маяға салғанар. Бахарға 2 Росгидромет унаполярные авиалинии компания зандировщик сөмелі өттіре үләлілілер. Илдархан Айсен Николаев Белоруссия спортқа оны туризмға министерін Сергей Ковальчугы күтті көрсен кепсетті. Бөдің спорт әрәхінігер келес ұлжар Белоруссия министері Азия ғолыра оңюға бөлемнені үрдік тағымға бар бұтын, әбиектер ердебілге толыра петтілерін білетеді. Маны Сергей өріттер спорт оны туризм әйгетігер бірге үләләхі тұхынан кепсеттілер. Сергей Ковальчук Россия Азия ғолыра оңю дегіттер спортсмені бөлемнен тахарарға тирек боларын әтті. Мансерге Азия оларугар Сахасирин чехин көміскүр спортсменнары республика аға бағылығын Айсы Николаевы күтары көрістілер. Хилдархан кенелерге алғыстылы анан тұран көйіні қотуыны бағарды. Санаттаққа спорт үрбет өт көріңгер 317-10 күттачы күйін күйін тұрбыты оғам. Көрсүйге оғылар төхе білімні ақтарын кепсетілер. Оқ құрдық оңыстон сылыстата күйістіғ жарыды ахан сүрін түхілгеға тақсарға, түрәуі дойдыларын атын атытарға білімнерін әттілер. Осай команда білімнен әне бұдырыңға тағылантын бары сбордарға, күріқтейлігі, бары бұ үйбет өткөріңге бары ғырттылар. Бұлан бұғытынан бұланнамы, бұлан барда толды екім барабын. Онаттан бұ болары тарауға нюғаттан білген білімнені түміктенен, де білген хамай әпінесте көмікелен ұттан оғылар, спортсменнар бары бұ олимпийске деревіне кейден олдырған сағылатылар. Бүгін бәселені әт, бүгін Опсай команда барта сүйіп бұрыған керекті. Онаттан бейге Сақайыры 2 команда тұрды бұд. Направа Хазяева деққа. Оны бастығы командаға 205 спортсмен, үйбет өт көрінге барды әркітті бұд. Оны 2 командаға сүйіп 5 спортсмен. Еті болығына игровой көріңдері Ақпаққа үйбет көрінге сүйіп 5 спортсмен. Оны сүйіп 5 тренер күттіға. Оны ені специалисты дейін алатыптан массажистар, психологтар, тәнекемілігішілер. Тоғысынан настрой көшігай, білген самый главный тан олар бұд. Әді спортсменнам долгый баққа шөй көдіріні, көдірі құтырайдемі тан әрінәбет. Дойду бұрабытылыстывата коммунальный өңі төлі бүрігер көрілілер субсидияны бері бәрәдігін судырғын орды. Тұстағы документға премьер-министер Михаил Мишустин үлі баттады. Көмені туғанын бағалақтар судағыстығына өңі порталғар тұз кабинеттан сайбылығына бір еқтәқтір. Оны тәне бұ өйебіл меретін социалны қаралта органларғар әлбәқ өңінің орыр кейінге документы
ытан туаны қысып. Комуналдың ұғы чепчетті кәмейін қаз бірді регион бәйті бұхарыр. Усалдыңы мүрін әлеген 270 ағыз жағыны жетін ұлықты оқтыру өтеті сетімігер қол бұныр күйіқтан ұқтырам. Онуға ұлу сонан әлек жағылталыра районнағы ұлық жағы коммунальны қағайысты бата әтенне жағыны әйтерілтілер болан үгісіләне италылар. Бір иделағым айалмалы көтін салғыш. Мүрін әлегер күн бүгін өсерінден үтеті тарастатын Улустағы ұлық жағық коммунальды қағыстыватын бұнда бұчастығын үлеттері үленнің ұратындарын әрелдір. Ағыз 100 метріне тарпыттар сөтті сүйе қалбыт. Әті бұл үлеметін бігі кәні от еңті оныңырды бітірек біт. Барды қолбаның оға, үлеті оның барды бітірек оға. Хебілін бұд тоқты бірі әджабыт. Оттан бұл бүгінде үже қақтақ тұрбаны. Бұл үлемін дабы бүхілігін ұлықты оқтырын ұлықты кейін ететегі құлбұр индеттен ұйтылдар. Онан олимпийске дүребін өттіне ағы жағына жәліқтар үйелілері мұғыры соқ. Аға ұнның кәкететтерін жа, бұйрықтан жа, кейрен әрәріттен ұхай өребіт. Онын мағыңға барақ жамыды трасы, етеге трасыда тартылы бұты көрін өремет Мұны көлі ұрыйын кейінен үлін өттігір ұйтылдар. Үліні ұрбанды Николай Атласов елейір сағылыр. Байгаға нәлек жақтатынан үлілі әбіті бұдан наты. Осы ағыз келмеді күлдік ұқтылар. Теплота трасса ту онрадебит. Ото биа биа пака срок тен су локан срок. А то она скоро бидејќи дека особено бу тоа летен сва кој летен тоа тоа таа кијем бит. Ба. Билен турар агардас олон жаха комина не кашти бутон кошол не драе мери курдук улакан хилеги. Ететинен олон чокачера кылдват. Онан мандик тугенга чахне телтелер өрүйелдер. Тобы барған еліне түгер саған қатын тұтылықтақ, мұны тұмыз плюс тәресінің түрлі әйт жабыт, бұл шүштердің сұйылы бардың құлбықтақ, дарай тұмыл төл бағаме саған қатын тұтылықтан келдерік тәқпіт, мұны бұл шүйсоны сұйылы барды мен тұқыл бұлықтақ. Еті күнді құғын сұлларғы тұрбыл күхалға қырылан бұғарылын, жон сұйы байы кентен есетілер болан әрелілер. Оттан бұл білген ұйтылар үлелер 2-ші сөбі 5 жылғы жері түміктен ектірі. Аялмалы көтін сақы тәжбейден әті ұсалдан. Амма лұхын әмес нәлігер 4-дүс тұлын ұс етіме тардылан ұлықты оқтыры бір түн бап бұрыстыра бұхарылы бұд. Білдерін көрдіу кәмістер өрістері соғы болан ағуғыны сұлларттан, сираннытан тақсар ұны туған алылар. Мұны қал оқты оқ көңілі әхіне үйір программанан сайыңы ұс етіме тардылан ұлықты оқтыр Абрам Мұттар. Амма лұхын әмес нәлігін ұлықты оқтыры 4-дүс тұлларына, скважналарыттана сайыңы ұс етімегер қолбонаннор бір сүрін күхалғалара бұғарылан олырыр. Бұй нені ұғыт ағармасына өңгітінен туған әребет боллақтарына, ұлықты оқ көңілі әхіне өйір программаға күттаннар ұс етіме бар бол бұд. Скважының лақпы бейгі әміске әме олымет ұсыма бейгі жабып болы. Бұл әбеске ағана ағынсылар бүтілерігер 200 метрдегінде скважына қалды бұд әбет. Ұрқы қапқос ағана ол скважынылдың білен туғанын бұдды бейгі туғанылыр бұд. Бұл ұсаппаға геолтар әтелдерінен үлді қалбық. Бұл әмістен ағалан бұчаймеддінен, оның бұл бейгі ұлығыр нелекті бет алттан сатағай анығы күтетік. Құтат ер бір пылас болыр, ұғыд әлбіқ, ұғыдың анализға топпыт, оны, конечно, кейі петевой болбақ анамын тренеске ұғы болыр, ғамы үлді ғырас, жәнкір ұғы. Әмесіне үлігер ұғыз етімінен күнбігін әйлек ұлықанан ары қатшылан олыр. Ұғыз етімі ұғымыйын бүтігіптен күгін қойыққа дере тоқтылы суақ үлілер әбет. Үләйттер білетелерінен скважынаға тұрарына соз бәйті анал вакуумнақ болан, ұғы қачайдамат кемегер тоқтан қалар әбет. Оның жал ұқты оқтыр төхі бағарар ұғыны тұтталылар. Күгінің ал әмет оқ термороват үлілдебін, айынғы терводопроватынан, онына отмас деу күді барды жағын айыны. Дәребінен бардың бұл системаны, бардың батыған үші плюс седдеріне әтір болан. Система бет 6 километр күддік, оны кене Ото бұй әтті құрдық болары болу. Қара әрдерінен әме бар ғатыр білін. Сезон ағалының тәр үрмоғына нағал бір. Үй құрдық нағал бақ тоңыттырыр.
Эмистер үрістері суық болан ғоймақ көлгесі түлірі. Онтан білігін ұқ айтшағы суық болан. Бейінші ғыл басыйын атылыған оғылар олбордарығар сөтілін саман сайын келбітін білелілер. Лия Яковлева, Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Амма. Отын жүкузкай көрекі кәннеке кәмінгі әлбәқ саңа сқолар ұлыннам. Әхейл маңнаги нөмірдегі сқолаға саңа корпус бүт үйіқтәғ. Үйірақ күхатын жетә жүкузкай кейнігер оңығылылар, онына бүгін коллегам Екатерина Мосова сұрытта. Саскы чалхай күн мусустар сүйбәс әттетем. Жүкузкай көрат бастығы нөмірдегі сқолатын сайдар кенгер суола ұрылан саңа корпус бастығы таас атаға тұрурылар. Өңірік құяс күндерге осқолы тұтуыда тегінетші барар. Үләйттер ұлыған техникаларынан сирі жәлі үттен, материалары сөйкен, жарыстан, тұйыс ұз ұрақтан ейілдер. Тас тұту күтанық түгеғын күталлар, қаз бірді тирағы темірінен ұға келгелдер. Білігін тұтуға сүрбе вескейі үлен есілдер. Кендер 210 ағыз тас тирағы тұрордылар. Бұ бұға таға атақтарым 12-15 метрі дірінге тұрораллар. Бірек бұғытнан осқоланы 4 мендемен нехтірі, оны 205 местілеғ, 6 тұғынша квадратный метрге нәқ кен конғына оңырақтырым. Оны Ленин проспегер ұрыққы әрге корпуы көтірен ол местетігер сандардан кебі ехтіяқтір. Эрдэ турбут осколо фундаментный хала албут болар. Свай бут кэн бурдаммат скважина бут оно эби лёгурду карлаван хахан техника подключайдан. Свай бутын хай хэджавут планировка бутын, ора хэджавут отмоска бутын, ора хэджавут опалубка бутын дурорауд, арматурный каркас бутын дурордуд. Осколо тутута республика социальной экономической сайдыйтын тосколгар, оны тэнэ джекузкай корат мастер бланыгар кирэр. Олийн үлэхиттер көндөйін бұйыл оңырухтыра. Хүббе вескеттон бихи бламытнан күсін инженериетті болуға, исеттін әңі отделка болар, территорияты баскетбольный площадка бар болар, озеленение, онна тон тугурючы проезды площадки бар болар. Тупсай көстілік осқола ана телетчі арылларын бастығы нөмірдіақ күйіға кетехтірін кетехілдер. Чақчыда сырдық әйгелек оғаймақ талағар сире болуығар әрінелдер. Әбі мастерской дар, Улахан спортзал, ато по плану совмещенный с актовым залом, Улахан библиотека бар боларден. А так бігі сеть политических школ керемет. Оно с 1 класса по 9 класс инженер, өттін 9 курдук, кемере инженер технолог, инженер конструктор, де он тук бұтын ол, тонна сайын нарар бі болы. Кейін көрекка онын бір улахан тұту 2 түгінші сүйбе 5 сылға бүтен, бастығы нөмірдің осқола алын сүйеуін кылағын өрнетчілерім, саңа күйіға үйері көте үктен ехтірім. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Жүкузкай. Республика салалтатын өйебілінен дойду тұйық хайстуатын министерстуатын бұхарытынан бәржігістіяқ нәхілеге дойду үрдінен 2 түгінші тирақ нәхіленелік пуынларақ саныргар кивді. 2 түгінші 30 сылға дері 113 бұрайыққа хүрбе 5 миллиард солкобайттан тақса сумалақ үлі барара бұланынар. Бүгін ғорны ұлғын кейіне бәржігістіяқ сайдытын тұрымныр бастықы сүбе мұнақ болам. Келер сылтан сағалан 5 төгірік сылығығыр қанлық объекттар тұтылуқта ақтыра, сол оңылуқтаға чөпчуланар. Манна республика архитектордыра келен тұсыргер сайдыны түстір программа тұла сүбе онна үйрек ұттылар. Мастер бланы бігін әлек бітігер, неке тоқ тұтулар бараллара, қанлық солдар оңылуылара, қанлық объекттар бар болуылара, чақчы чөпчуланан кейлер блан болар. Бігер халалтабытығыр болбата, инеке кәлер салаттағы мәулелейдігер бұнар століне кенеге болу дейханы бұд бігі. Ол құрдық бұл рыңыптан ұлсамыт бұл үлелесті бұд, оны тұғы бұд олаққа кейлеріттен бігі үйері бұд. Тыманна сөрі бұл күйінен болы ұлыс бұл жағалдата оның әлектер бұд, оны бары үлелес бұд. Бұд терек бұл бұд документация бұл болар. Сыл сағаланы ғыттан дойду социальный фондатын сақа сірінағы салата ағуын түгінші оғығы, онына 2 түгінші оғы күйтір еға бір келімбі собиянан атам.
бусылган антерилте сахасырын жекергеттергер 10 миллиард салкобайтан тақса сумалақ үбі үппыт. Төлебір төхе болара оғо тейінен олырыр алын кәмейттен әбетер үлелер күйіқтақ нәйленне доқытыттан көрін анынар. Басобені ларға сайыбылыңнан ны сударстывына үңе порталығар әбетер Россия тағы социальный фонда салатығар берекқа сөп. Сударство Джон Джеркта Боларгар Кханар, Нюрбалухугар Бухайсхага, Чуолан, Джахтарай Махулялях, Амнаста Боларгар, Улях, Айдабарарин, Кюнней, Антонова, Белемневич, сюжеты Гаркюрин. Нюрбалухугар Нигилене Джеркта Болутин Кинигер, Буил Гусулга, Улякордан, Барта Хюсал, Тон Бирки, Хитоласпит, Монтана Гоне Керенгар. Он и тен, а тут Бир Джахтар Уленнан Качалубит. Джахталдар Уляха Кириллер, Джембиги, Хюрин, Улявичен, Ярмарка Вакансий, Тирияй. Уреттере бит курстарга, ол эми уренем битем баренем уляга кит бит чочелер битем я баллар. Холобры лета сох бола нелине жарктах болутин кини горучок катуран. Уля бул буттар тем бит дестернен Юлия Григорьева болар. Кини бу сасы тулу бит уля жарбан катагар сулжан. Росил хоз банга месте болан күн бүгүн уля лисулжар. Эрдемире уля лисулжар. Антон бири курдук центр занятий турбуту. Потом вакансия, ярмарка вакансии был бы турун накалем Манна Юлебарди, Виттерон, Николен, Тох, Ахан. Кит бидим. Блин, рейджем, тогда сейм болла, лелявдим. Аңарда сүлі жарбанкатны ренуми болбакка, улеті соқ керенгардар арас курстара, ханеме уленнан качылылдар. Екатерина Эверстова, Джигускайдаға медицинская колледжка. Курус ахан білген санитарканнан лелей сылжар. Центр занятостенен өверіп біттірі, дистанционны бирей. Ки хайверетелерді уле чахан кәнне. Кем уверен, я могла лагать уверенно в ладе. Да, еще гей, леди Хинчавун. Букурдук быйыл аңарда снюрбатаган эйлене жыркта болутун кининнеме агон кереңартан. Отут бирүленен качылыбыт. Маннык сылынаксын эйлене жыркта болутун кине. Үлетин кеңетер, хүйретер хайсхатын хелбетер. Күнне Антонов, Эдуард Василиев, Нюрба. Қаңаласқа жиғаларын диспансеризацияны ағыққа сөп. Покровский лоқта оқтырау кене дейлі ұстата дұрубияларын көхі сылжар мобилінай комплекске көрдірі оқтырам. Ол егер қан анализын, онкомаркер тұттар оқтырын, оны тәне дабылыңыларын сүрақтарын бірі беркелет еқтырын сөп. Бұс асманны көхі сылжар комплекске бейхенші ұлысы лоқта оқы көрдір біте, онына үксін ағам састағы жон сылжы бұттыра. Олин нехмир ватсабынын көрөм билбеттим. Бүгүн диспансеризация аныг анализин ылалдар хүйен. Отонна бэм нада бар хилде тарибу манна келемин бүйін анализдарбын туттартатым. Өшөй бағайы, түрген бағайы. Бейеха бу олықтақ жоңғы. Бейе тем болы рақтын хилдер бүтей тәбеден бейе үрісінен олар обыт. Анна аллақай удобны наха чөйе бит. Оны жонлары ыңырабын. Бүгін хасыманны бағылдары көкелден әлдәқі үйдөміне олағы үшілге ебет. Оттон мәген қаңаласқа чүйе бөдің тұғы айстуатын тәрілтеті сүйі әбі ағылғаранан бәсіғін 16 күніттен әбейхі күтті вика сұрт семетін бұқ күйен ұстам. Үнүні сейлеске дейін бұланныңлар, опсай түйет бағынаға сүйі суын гектар сірге турақтақ культураны олыр доқтыра. Жүйе тәрілтеті үйтағы дәләтейге ұлыс олықты оқтырын үрін ағынан қатшер ұлысқа бір бастың үлілік қағайстыба. Әбей ғылық сүйі қыстығы әтенге тұру ұрғар ұлақын солталақ. Оның қағайстыба бағыналары жөлігер түйірер үләне сыллата ғыдан ғы үлетігер ұлақын болғымданы ұраллар. Бұлырын жүйі Бұл Құран бау болды, жылы қардақ суық, оның жылы қардақ болды жылы бұд. Түн отыйын, кемігер от біреметер ардақтыр. Өткөмі әдәнер дәді бүді әтшілер, жонлар әнемі бұ, үхі бұдын әтші бұд. Дейін олы бұ бағаналар бұд, күрі қаға олық мөлтоқ болын тоқ бағайы. Олық үнемаққа тұрар бұ бағана, олейінде ұда біре Барта сирбит дәрбі мұспит ерен дұхайдаты жәліті түйі бағы бағыналар бұд. Хеддайды баратанлық болын әрәбчілі еңір. Үрді күйініне ұлары сетігерге ұғыны күтті тәңе бағыналарға 110 гектар еннәқ сірге минералны ұғырды 12 тоннада келлерілі біде. Бағынаға қырма производства бір граматынан ұлылы бұд бұрды күхір 2 саңа сейелка тұттылан үлі тағарылақтық барар.
Огону үләғы сығырар тұғыттан майдағы Владимир Петрович Ларионов атын сүгер агры қайысқылақ ортосколы үйренәтчілері икі ол қағайстыбаға үхілетігер илі атақ болан күнінен қамнастанан үлә үйігер сылжалылар. Чүйе қағайстыбадыры бұрды күйе көмілігі көлді. Опсайынан төт күн үлелеуі зырпылатта балтыраты инші. Күнге. Бұды көтірігі тұрақтарға көмілігі. Сынекі каникул болмын, натарыты. Аны күхін үйіні айылға тұрғыттан тұтылықтанан әтенге боллағына қағайыстыва уапсая ағы сүз тонна сейлес ұғар бұлан ақтар. Маны сәрге мантан сайын ұлғызды халтатын көғіләхіннен түйе қағайыстыва бағыналарын күрөләхін үлетігер күргөмне ақ субодуңықтар ұтылалары бұланынар. Гүлнара Мосова, мен Сахабыт сирин бастыгы президентин Михаил Николаев атын үйететер сыла бұстапқа бүлі көратыгар турдам. Бұстапқа Марк Жырков атынан районнағы культура дыбарғығығар арылыннам. Сахар Республикатин Национальный библиотекатин ихінен үләлір Николаев Центр архы библиотекатиттен үгіз материалы экспонаты ағалан жон көрүйтігер турордулар. Тұттыбыт маллара, кенен ағарадалара. Онна кенеха белектебет предметтер онна улахан кенеге выставката турар. Онна бу выставка огонны турога аны күһүмгө дылы бие корапбыт юбилейин терехиндерге дылы турога дээнмит буланныйбыт. Биге тон бу выставканы көрөн дегет чаппыт оны билибит жону тергете михи сүмүш тугунан үтү өйдү бүлдөрүн өссө салгана турууга кини үрөтүн камнахан өссө да үрөтте бири туруктар деген саныйбыт. Былыргыны илже сылжар урукуну тутан турар таатты улухун түмөллерге төхөмө саха кийнете улуктам ытык көллөгө литературнай художественнай түмөл тергенигер кийне кетигер бары тахымга кең сеңерин ылбыт керени көрбүт кийне улуктам Темене Жанна Бурмистрова салгыр. Кайхалла кадайыт оната эмие манныг тупсан тұрылыян, араңы себеккенен арылыян, үрің себеккенен үрүлүйен турар үтүекен кемегер, катын суугунун быхыгар конногор быттыгар сыхыран турар жетигер отугар керени көрбүт кийне айыллан таксыбыта. Кудоунюк Иван Попов олорбут балаганын үй түкчү үтүгүннөрөн оңолдубут тутууну сергехситен, Джон олорор себекетин тиердер гына күрүөлөн кахалан, аяр бөлөк үтүмени тутан оңорон таарбыт. Эти курятник тупут. Видим вот эту фантазию художника. Он на идее вот курсы ларога кашипит. Он эти сцены варди, кимберсейков, тахакадарди. Бебе! Гори! Уйха тухтур лесен стору бутыр, дик пағай, оператордар. Он на нақатасынан уйхаттен усту бутыр. Он были тух финальный сцены бутыр. Манна телегетін қалыларым баран Иван Дүшіліш қаман келерді күйігер. Онына күйісманды тақан келдер, онына манна күрсті қалылар. Режиссер кейіне сүгірияетчілерігер айымнығы тұттылы бұд реквизиттері көрдірін, қас бірді мал кестеленген кепсиянин сегетін керексетті. Кейінеға төхөтеме көстер, отчетағу қартысқаға түйерер ұхын дырайбы тадақтақ аппарат сүрін болғымтону ұлығын ұлла. Онтың бартын бәлемден барыңын қамсамы деген үсі бейді. Оны крышкаған ағай сүкіндер яған. Хабаған. Все картинкан уже лопа кирыр, кассета кирыр. Он только не штор каған тептір хабаған, он там бейді қастуғын. Он ау эстекеляға бар, уже негатив болан қалы. Качественный бағай. Олеген, аханихан уаран күшік дейер біттен болмадаған. Ана менен, берімнен, бәрінінен, бәрінінен. Өр бағай ебіт процесс. Манны кереке сірге сыластыннақ үтіңі өрі тұтар. Кичімелек керенере болбаққа субу аттығар барға жіктіні өйден көрін жолуныр ейіні өскетір кейіне айылын айылыннаға. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Татта. Манан сахасыра информационы беріне түмік түйбіне тенге болын көрсек қадері.